Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 31 tarík August 2018, cúkkurbar. Aijjar hóboror headline. Bormár decítta Rohingya ókkolór kélaf Bormár máze asé dé oinno decítta ókkol ducmon ói zagói fán, óiya nóoiya misá hotá ókkol lekíyoré kitab ókkol sábai share gorér military zimmadar ókkolé. Facebook or torfóttun Min Aung Hlaing or Facebook account oré haçi félai baade noiya account dahá giyé Russiar VK social media máze. Kachin Shan Pyi Ne máze insánor hókkor kélaf zulúm goijjé dé híinolla Bormár zalem military ré ICC tulí sáza diya foribóu buli Fortify Rights or boyan. Rohingya ókkolór uore óiye dé zulúm híinor noiya report or zoriya United Nations Security Council or máze muckilat ókkol becá-becí dahá zar buli Bangladecór kemp or máze sófor giyé dé British MP r boyan. Hóboror details. Arkanor máze Bormár zalem military ye mozlum Rohingya ókkolór uore genocide goijjé dé héndilla zulúm híinoré becá-becí Bormár bútore asé dé decítta ókkolé nozané, ar zendilla Bormár media ókkolé dá military ókkolé hoór héndilla tará buzíyoré nizam mari táikke, aró héndilla becá-becí decítta ókkolé Rohingya ókkol ziín niki Arkanor bútore asé hítara oinno decóttun faraiyóre sur gorí Bormár decór bútore góille buli hoóiyoré Bormár zedún niki decítta ókkol asé hítararé biccác dibolla buli hoói kessú military torfóttun uggúa kitab sábaiyé, zibá máze niki Arkanor Bangali ókkolor dá military ókkol buli hoói kitaboré nam diyoré kitab híba ziín niki Bormár bútore kitabor duan ókkol asé héçe lizai lizaiyoré besedde hían dahá zar. Aró héndilla kitab híinor máze leikké dé ekkán misá fothú, ziyán niki fothú yar age 1971 máze Pakistani military ókkolé ziín niki Bangladecí ókkolóre mariyoré doriya mure félai diíl dé héndilla thal ókkol híinoré ekkán kuáin loiyoré gutá dé híanoré Arkanor bútore Rohingya ókkolé ziín niki Yekaing ókkol asé hítararé mariyoré fanir uzu bácai der buli hoóiyoré héndilla kitabor máze leikké dé héndilla dahá giyé. Aró héndilla fothú híinoré 1940 or máze Bormár hókumotottún loiyoré save goríyoré raikké buli hoóiyoré leikké dé héndilla dahá zar. Kintu héndilla misá hóbor ókkol félaiyóre ziín niki Bormár military ókkol asé hítara bekusúr sábet ói ziín niki Rohingya ókkol asé hítararé sáf gorí félaibólla, ar ziín niki Bormár decítta ókkol asé hítarar bol loiyoré Rohingya ókkolóre Arkanottún fúrai felibólla héndilla program ókkol gorédde dahá zar. Aró becá-becí Rohingya ókkol Arkanor bútore Bangladecóttun faraiyóre rasta loiyoré meçi cúanar rasta ziín asé híinottún aiyóre góille dé buli hoiyé, kintu fothú hían óilde 25 Ogostor máze Bormár military ye clearance operation loi baade becá-becí Rohingya ókkol rastattún héndilla gaththí fira loiyoré feti ókkol loiyoré zargói dé híinoré amotto dúaccá goríyoré fothú hían Rohingya ókkol Bangladecóttun Bormár bútore góler buli hoóiyoré kitab híbar máze leikké. Ar kitab híba óilde 117 page ola becá-becí Rohingya ókkolór óiya nóoiya history ókkol lekíyoré ziín niki Bormár decítta ókkol asé hítararé buzádde héndilla dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé hítara faníttunó giyé buli hoóiyoré Bormár hókumote lekédde asé. Hondilla hoilé ziín niki 2016 máze Indonesia, Malaysiar uzu buth loiyoré Rohingya ókkol giyégói hítarar fothúre hítara bidecór máze dargói dé héen nohoóiyoré Bormár bútore góler buli hoóiyoré héndilla Bormár decítta ókkolóre noiya hóbor ókkol félar buli hoóiyoré goto hailla ekkán noiya report oré Reuters News or torfóttun niyalai diyé dé hían zana giyé. Aró hítara hoódde héndilla Bormár hókumote ziín niki Rohingya ókkol asé hítararé Bangali hoóiyoré ziín niki Rohingya ókkol Bangladecí ar ítara Bormár bútore noó, ítara Bormár bútore góliyoré Arkanoré tará Islami dec banaibólla kucíc gorédde yíanolla buliyoré endilla mamala yíanoré military ttún Bangali ókkolóre juab diya forer buli hoóiyoré kitab híbar máze leikké buli hoóiyoré Reuters News or máze leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla Arkanor mazé Bormar zalem militariye jinosaid goijjé dé híinolla bóliyoré noya riport uggúa fact finding missionor torfóttun niyalonor baade zibá néki Facebook kumpani asé híbar torfóttun 20wá foijjonto militari account odda ar 52wá foijjonto page ore ar uggúa Instagram account ore sáf goríyoré bon gorí félai. 48 gónta baade Raciyar uggúa social media VK hoóde híbattún senior general Min Aung Hlaing buli hoóiyoré ekkada page kúlliyoré, ziín néki senior general Min Aung Hlaing Raciyar mazé zaiyóre zibá néki Army 2018 International Military Technical Forum odda National Security Weeks buli hoóiyoré Raciyar mazé óiye dé summit híbar mazé uiththé dé híinor fothó ókkol odda ar ziín néki yar dinor bútore militarir torfóttun ham gorédde híinor babote kessú lekáfottor goijjé dé hían zana giyé ar híinor babote media ókkolor torfóttun sáik gorér buli hoiyé. Ar zibá néki VK social media asé híbar torfóttun Bormar hókumot ziín néki jinosaid gorédde asé hítararé social media estemal goríbolla buliyoré ejazot dedde héndilla daházar. Ar Bormar hókumote yó ziín néki zulúm gorér híin hom gorát nái, aró muúmikká yó barái lizaiyóre ziín néki Bormar bútore hate speech ókkol asé híinoré lagatar diyat asé dé híano daházar. Ar héndilla Facebookor account bon gorí félaiyé dé híanor mazé hókumotor torfóttun honókkota nozané buli hoiyé, kintu híanor babote Facebookor kumpani loiyoré hotábattára hoibólla kucíc gorér buli hoiyóre president ofisottún hotá hoibár ejazot asé dé U Zaw Htway hoóde híbar torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar endilla Raciyar VK social mediar torfóttun account uggúa soladde híinor babote militarir torfóttun hotá hoibár ejazot asé dé híbattún Irrawaddy News e fusár loiyé dé héçe honókkota juab nóde dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Kachin Piner mazé edda Chin Piner uttor dháke ziín néki Bormar zalem militariye mozlum koum ókkolor uore ettorfiya zulúm goijjé ar zulúm goríyoré zentará néki zulúmoré bordac gorí nofarí ar mikká zaiyóre sára loiyé hítararé hána finar modot ókkol foóñsaito nodiyóre taráre becá-becí muckilat ókkol loiyóre sámna gorá foijjé ar becá-becí decítta ókkol mori giyé goi ar kessú norom ói giyé goi, hána finar modot ókkol nofái híinoré hókumotor torfóttun edda militarir torfóttun rukí diyé dé kes híanoré Security Councilor torfóttun ICC mazé tulíyoré bisar gorá foribó buli hoiyóre goto hailla Yangon townor Sule Shangri-La Hotel hoóde híanor mazé Fortified Rights-or torfóttun uggúa statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró hítara hoiyé dé Bormar militari loi edda ar ziín néki nizor hókolla bóliyoré átiyar dóijje dé parti ókkol asé hítarar loi laráir dormiyanor mazé ziín néki pablik ókkol asé hítara bordac gorí nofaríyoré ar mikká sára loiyé goi. Héndilla sára loiyé dé hítarar loiyoré ziín néki insánor hókor nomainda ókkol odda ar hána finar modot goré dé héndilla ejensi ókkol foóñsito nóde ar hítararé rukí diyé híanor mazé kanunor baáre zulúm óiye buli hoiyóre Fortified Rights-or director Amy Smith hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zulúm kanunor baáre óiye dé híinoré ICC mazé tulá foribó buli hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bormar hókumotor militari zimmadar ókkolottún sáñzattún basa foredde óite gile taráttun dhoilla bodhoilla torika ókkol asé, ar ziín néki ICC torfóttun request ókkol goríbo híinor juab di fara foribó, híinottún juab diyoré basi faredde óite gile tará basi faribó, ar ossé zodi sualor juab di nofaredde óite gile hítarattún sáñza faa foribó buli hoiyé. Ar héndilla Chin Pine, Kachin Piner mazé becá-becí hána finar modot ókkol foóñsaibolla buliyoré 560 diyan foijjonto dorhás goijjílam, héçe fañssán odda hókumotor torfóttun ejazot diyé dé nái. Ar ziín néki KIA héfazot gorí raikké dé ar sóoli raikké dé kemp ókkol asé híinor mazé zaiyóre modot ókkol goríbolla edda ar saibólla ejazot maiggé dé híinoré yó militarir torfóttun ejazot nóde buli hoiyé. Ar ziín néki decítta ókkol besára ói giyé goi hítararé hána faní, dabai ocúd, ziín néki gór faní, ziín néki sáf sutura ham ókkol asé híinoré hókumotor torfóttun doonnán foroz, kintu hókumotor torfóttun híanoré diyé dé nái, aró dito giyé dé hítararé dibolla ejazot nóde buli hoiyóre híbar statementor mazé hoiyé. Ar report híbar mazé ziín néki hókumotor zimmadar ókkol KIO ttún, KIA ttún, ar kessú pablikottún 159 zon maincóttun boyan ókkol loiyóre asiyen kenza yiánoré niyalai der buli hoiyé. Ar héndilla Tannain town hoóde híanor mazé ziín néki militari ókkol asé hítara larái goríbolla buli hoiyóre ziín néki KIO thémodde ókkol asé hítarar lói larái gorónor dormiyanor maré becá bicí decítta ókkol bon gorí óijje ar hána fina bon goijjé híanolla bóliyóre 32cúa Keyin tháinda ókkolór partiye sáin goríyóre Bormár hókumotór militeri ókkolóre ICC maré tulíyóre sáza dibólla Sikiuriti Kaunsiloré Epril mácor 23 taríkké yó dorhás goijjé dé héndilla asé, ar dorhás híanor maré 15 zon foijjonto membor ókkoló asé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki militeri zimmadar ókkol asé hítararé sáza nodiyóre zodi eri di héndilla kúla raké dóite gile aró tará lagatar ziín néki pablik ókkol asé hítararé zulúm gorát tákibou, ar híinoré ruká foré dóite gile taráre hámoká sáza di zaa foribóu buli hoiyóre Fortified Rights or torfóttun goto hailla ekkán statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Héndilla Bormár zalem militariye mozlum Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híin genocide buli hoiyóre ziín néki fact finding mission asé híbar report mozin zana giyé, ar report híbar zoriya Security Council or maré becá bicí muckilat ókkol foida gorér, ar Security Council dibák boni zargói buli hoiyóre zibá néki Bangladecór maré asé dé Rohingyar kemor maré hítarar hálot ókkol saibólla adda ar Briticor torfóttun modot gorédde híinor hálot ókkol malumat goríbolla uggúa Briticor bidecór MP Alistair Burt hoóde híbaye goto hailla ekkán statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín néki UN fact finding mission or torfóttun report ekkán niyalaiyé hían kanunor sáte kobul gorá za, ar zetará néki Bormár zalem militaryre sáñti dibolla sár hítarattúno mani ai zaa foribóu buli hoiyé. Ar ehón United Nations Security Council or maré becá bicí muckilat ókkol ói zargói buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín néki Rohingyar mamala asé híinoré British hókumotor torfóttun lagatar modot gorát tákibou, ar ziín néki kemor maré sára loiyé hítararé yó hána finar modotolla buliyóre ar bosóror entezamolla aññí nize baze kemor maré aiyóre saitó aiccí buli hoiyé. Ar híya baade zibá néki Bangladecór State Minister Shari Alom asé híbar lói dola óiyore Bangladecór hálotor babote malumat goijjé, ar zibá néki Bangladecór ehón buçaibóu híinor babote Briticor hókumotor torfóttun furafur modot goríbou hoiyé, ar ziín néki Rohingyar mamalar maré Bangladecór hókumote modot gorí giyé híanolla becá bicí cúkuriya zanaiyé. Ar Rohingyar mamala yíanor maré sóiyi fáisala gorá foredde óite gile ziín néki United Nations Security Council or maré veto power ola dec ókkol asé hítarattún miliyóre sóiyi ruzur sáñti diya foribóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Kiyólla hoilé zibá néki UN fact finding mission e report niyalaiyé híba clear, híbar maré honókkada golti dóribolla nái híanolla buliyóre zetará néki zulúm goijjé hítararé hámoká sáza diya foribóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Kintu Racia dá Cinar torfóttun híanor maré inkar gorédde híanolla honókkada fáisala niyalai nofarér buli hoór. Kintu Racia dá Cinaye Bormár hókumotoré lagatar sáñti dibou buli hoiyóre Racia dá Cinar Foreign Minister office ókkolottún hoódde híano dahá zar. Añárar hóborgin saiyó dé híanolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honókkada golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.